Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, kơ mơi mơdung tơlơi yet lĕ, ruă ruê, kơ tơlơi rŭng răng, ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua dah kơ mơi hmư̆ tơlơi pơhiăp, dua ayŏng adơi kơ mơi tơlơi tlaih čun, kơ bruă tơlơi video hăng tơlơi arăng ngă sat, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi rup tơlơi video kơ Yuan mă lŏn ala kơ ană čư̆ čan ta anai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta met wa. Yuan lĕ ta ƀuh rĭm ñu pơdah đĭ, ñu ñik ñak ta, ñu ya janh. Ñu ƀu khĭn pơdah rup ñu ôh. Ñu mă rup dăng ta pô, ngă dăng ta pô mơ̆n. Laih dơ̆ng nao pơdơ̆ng hăng ta ñu mă rup ƀing khua đaŏ. Ƀing ñu yua mục sư anai. Ƀing anŭn yơh pơhiăp hăng ta, hiăp chính thức Yuan ñu mơ̆ hiăp ôh lah. Mơ̆ ñu hiăp anai, mơ̆ tơ̆ hĭ ƀô̆ ta. Mơ̆ tơ̆ hĭ ƀô̆ ñu. Ƀing Yuan, ƀing Jrai đa pơdah ƀô̆ anŭn tăm yơh. Hiăp hăng ta, ñi kơ ta tui tơlơi anŭn, kah tơlơi pơhing ta mă rup mơ̆ng anih kơ pa anai, ta lĕ tâo tloh kŏ anai. Yua anŭn tơlơi anai, ñu lĕ ană ƀuôn sang rŭng răng hoang mang, laih dơ̆ng ñu yua hiư̆m pă, ñu lĕ phá hoại chính sách, ñu lĕ chia rẽ đoàn kết. Pơ tơlơi atâo hiư̆m pă lĕ chia rẽ đoàn kết mơ̆, ih tĭng lah. Yua hơget lĕ anai kâo kơña ih ƀiă tơ, yua hơget lĕ ñu hil biă mă ih kơ ta pơdah kơ tơlơi anai. Kiăng tơ ta ƀuh anŭn sơdai ngor kơ anai yơh. Pơ ñu lĕ ñu lăng jing sĭt ñu huĭ yơh. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh lĕ. Ñu huĭ yơh, anai lah, yua kơ anai, ayŏng adơi met wa khŏm duan, mơi kuai mơ̆ tui ayŏng adơi kơ mơi. Mơi brui anŭn lah, yua kơ tơlơi mơ̆ ƀă čơ̆ arăng gửi rai, mơi rai, tơdah arăng ngă pơtao, tơdah arăng yơh thŏng thu dih, tơdah ƀing công an anai mă, ƀing kiểm lâm anai mă, ƀuôn sang ta mă, mă, arăng ngă anŭn. Arăng ê ta soh mơ̆n tơdah đĭ abih. Tơdah ƀing đaŏ lĕ mă tơngan công an, ngă anŭn ta ƀu abih yơh hĭ. Mơ̆n tơdah đĭ abih ayŏng adơi ƀuôn sang. Bơ anai ñu lĕ mơi lĕ xuyên tạc, anŭn ñu lĕ, mă ñu lĕ, mă ñu lĕ. Sar non wơ̆t, sar lư, mă lư. Siu Thuan, mă lư, Siu Thuan. Tên chính xác là Siu Viu ñu lĕ. Anŭn ƀuôn sang ayŏng adơi, ñu lĕ non là mới đi thôi ñu lĕ. Nhưng mà tuyên truyền nhiều lắm. Tuyên truyền nhiều lắm. Tuyên truyền nhiều đấy, ayŏng adơi ƀuôn sang. Kâo rai tơ anai anai, kâo dŏ pơ adih anŭn ƀuh anŏ Yuan ngă kơ ƀuôn sang kâo, tơm anŭn kâo lĕ. Anŭn ƀuh ƀuôn Yuan ngă dŏ ƀơi lŏn ala kâo, tơm anŭn mơ̆ kâo lĕ. Kâo brui kâo mơtiah đĭ. Yua kâo thâo rai xuyên tạc mă čô kâo, tơdah kâo ngă mă čô kâo. Kâo ƀuh mơ̆ rup, mơ̆ video. Mơ̆ video. Tơdah lĕ Yuan đuaĭ wĭt abih ƀơi lŏn ala adih. Kâo tơmơ̆ xuyên tạc, tơmơ̆ lĕ. Dua tlâo tơ̆ng Yuan pô, wơ̆t kơ tơ̆ng pô lŏn, kâo ƀu đuaĭ, kâo ƀu lĕ, rup anai. Yuan nao pran pơdjai met wa khŏm tuôn krư̆ ƀing đaŏ. Lĕ anŭn mă anăk plơi pla ngă hmam djai. Dih ƀăng klŏng lĕ čơkăn mă. Hô mă. Mơ̆ huĭ pŭ yua kơ anăk plơi pla ƀuôn sang ah. Mơ̆ luă gŭ yua kơ mơnuih pô lŏn ah. Tơlơi anŭn mơi rai mơ̆n tơdah đĭ. Tơlơi ñu tuh anai, kiểm lâm tuh anai công an ngă kơ ană plơi pla ƀuôn sang huĭ. Anai hĭ anai tŭ kră ƀô̆ krŭm. Tŭ krĕ kĕ ƀô̆ hma. Ñu ngă kơ ană plơi pla ƀuôn sang. Anai ñu hmâo tŭ, ñu lĕ kơ dua ayŏng adơi kơ mơi anai, rĭm hrơi. Anai mơi ayŏng adơi, mơi tơmơ̆ lĕ, mơi ngă bruă, rĭm hrơi anai mơtiah kơ Yuan klin anai yơh. Yuan rup đuaĭ miền Bắc ñu dih kơ, anai kơ. Mơi lui mơthơr, lui mơtiah đĭ. Tơdah lui mơthơr mơtiah đĭ pơđam tơ thun ƀai hrơi pă, ơi adai mơ̆ ƀu rai mơ̆, tơlơi kơ kial. Mơi, kơ lĕ mông anai mơi ƀu mơ̆ tơlơi tui, mơ̆ tơlơi ngă anai. Anai dơ̆ng ñu lĕ, anai dơ̆ng sa ñu lĕ. Anŏ, čang wĭt Việt Nam, anai thâo khĭn wĭt hă. Mă ču ngă anŭn. Ƀuh, anai kâo brơi đĭ lĕ. Lŏn ala kâo tui kâo wĭt. Wĭt kơ wĭt či tui anai. Wĭt kơ tui wĭt či tui. Wĭt tui soh, lŏn ala kâo. Tlaih kâo wĭt ƀơi Hà Nội dih, tlaih kâo wĭt ƀơi Sài Gòn dih. Kâo wĭt ƀơi ƀôn kâo, wĭt ƀơi tring kâo. Lŏn ala mĕ, lŏn mĕ tơlơi mă tơlơi sŏk kâo. Ñu hơi wĭt mơ̆ Hà Nội dih. Ta wĭt lŏn čar arăng ta huĭ anai kơ lĕ. Lŏn čar ta pô anai huĭ. Yua ta rai ƀơi Thái anai, rai Campuchia anai. Lŏn ala arăng ta ƀu thâo luă gŭ ƀu pô anŭn. Ta huĭ lah. Bơ anai ñu hơi nao pơ dih ai čăm biêng ta krư̆ đa ta pơdjai ƀing ta ngă črâo gun krư̆ pơdjai ƀing sang krư̆ đa. Đa ngă tlă hăng dih, đa ngă lŭm ta yơh črâo gun pơdjai ană plơi pla ƀuôn sang ta. Anai ñu lĕ kơ dua ta lĕ ñu lĕ xuyên tạc, lu, ñu lĕ lu chia rẽ, chia rẽ phá hoại chính sách của Đảng ñu lĕ. Ñu lĕ. Lĕ anŭn lĕ čơđai kơ huĭ biă khĭn tluh yơh ñu lĕ. Hĭ dih. Ñu lĕ huĭ lah. Ñu hơi lĕ huĭ lah. Lĕ čơđai kơ huĭ biă hăm tam ñu lĕ. Lĕ ƀing tha ƀuôn sang ta huĭ biă tơm lĕ. Pơ lĕ ñu hơi lĕ đĭ lĕ. Lĕ mơdơ̆p hĭ ƀô̆ mơta ñu. Khĭn mơ̆ brơi mơtiah đĭ hĭ ƀô̆ mơta mơ̆ anai. Mơtiah đĭ anai kơ arăng lĕ mơnuih mơ̆ lĕ, người thật việc thật. Người thật việc thật. Lĕ nhà nước lĕ mơ̆ tôč ñu lĕ, mơ̆ quyền năng lĕ. Ê, pơ̆ng mă mơdơ̆ng đĭ ƀuôn sang lĕ. Brơi ƀuôn sang kơ pơhiăp lĕ. Ƀuôn sang kơ pơhiăp tui ñu hơi lĕ anŭn lah. Ƀu djơ̆ kơ hơi lĕ pơhiăp. Anŭn yơh. Ñu lĕ lĕ brơi mơtam anŭn ƀuôn sang kơ pơhiăp tui anŭn. Brơi hĭ prăk ngơ ngot kơ ñu brơi. Alit ia pai kơ. Pai. Dah mục sư lĕ ñu brơi hĭ ngot anai yơh. Pơ ană ƀôn sang hmâo đaŏ lĕ ñu brơi ia lit, ia pai. Pai. Lĕ anŭn prăk hmâo 50, 100 blơi mơi. Blơi mơi. Ƀôn sang kơ čang čăm ñao, čăm anŭn. Brơi hiăp tui. Blơi pai. Hiăp tui anŭn gơ̆m tleh kơ. Anŭn tui kơ min, ta min ta hă. Samơ̆ ƀôn sang mơi tơmơi nač kơ ƀôn sang ta, kơ plơi pla ta. Mơi ăt nač kơ Yuan mơ̆n. Yơh, yơh. Nač kơ Yuan anŭn. Yua kơ triă ñu ngă anŭn. Tơlơi ñu thâo pŭ, thâo luă, thâo khăp anŭn, thâo brơi ƀơ̆ng anŭn hrĕ hlơi anŭn nač kơ ñu lĕ. Anŭn yơh. Tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih lĕ ta thâo nač kơ ñu anŭn. Lĕ ta teo koh ñu teo pơdjai ñu lĕ kơ ƀôn sang lĕ kơ ta lĕ dŏ pơ anai. Ta čăm čơpŭ Yuan, čơpŭ Yuan, čơpŭ Yuan, čơpŭ Yuan ñu. Ƀôn sang ta lĕ anŭn. Tơlơi mơ̆ng anŭn mơ̆ng anai lĕ Yuan anai dŏ tơm ta, dŭm rơbâo, dŭm rơbăn Yuan dŏ pơ ta dih. Lĕ ta ƀu thâo čeng ôh kơ Yuan anŭn. Anŭn Yuan dŏ tơm ta dŭm anŭn lĕ. Anŭn yơh. Mih Yuan mơ̆ krư̆ ta. Ta tơmâo tơm klĕ sang krư̆ ôh. Yơh, yơh. Ta tơmâo klĕ sang xã ôh. Ta tơmâo klĕ sang huyện ôh. Ta tơmâo tơm mơi Yuan ôh. Yuan mơi ta, Yuan eo ta, yơh, yơh, Yuan krư̆ ta. Yuan anai kơ krê wai lăng ta. Mčŭt mčao kơ ƀôn sang ta, anai krao ƀôn pla ƀôn sang ta. Anŭn ta hmâo. Mơ̆m phao, mơ̆m kơnong, mơ̆m stang jih ñoi dih. Mơ̆ klem sang krư̆ dih, huĭ lĕ anai krao ta jih anai, anai krao ta dih. Lah. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ kuh juah jang tơ met wa ƀôn sang. Hơi lĕ kơ mơi kơ lĕ. Yuan lĕ xuyên tạc, xuyên tạc tui mơ̆ hơi. Đaŏ hơi, đaŏ hơi Ơi Adai tơ̆ng. Lĕ ta mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ, Yuan lĕ đaŏ anai, đuaĭ tui hĭ Yuan tơ̆ng mơ̆. Đaŏ đuaĭ tui hĭ Yuan, Yuan tơ̆ng brơi anŭn krao hĭ ƀing ƀôn sang tơ̆ng kơ ƀơi, arăng lĕ čơđong gơm anai ƀôn sang. Kap, arăng lĕ čơđong gơm. Anai arăng hrĕp tơlơi đaŏ lĕ čơđong gơm yang sat. Kap ƀơi ƀing ta thâo lu. Anŭn yơh. Tŭ arăng brơi tơlơi arăng hrĕp Ơi Adai brơi anai mơ̆. Čơđong gơm arăng tơ̆ng brơi mơnuih gơm kơ ta lĕ. Anŭn yơh. Dŏ krao, dŏ krê, dŏ wai, dŏ kliăng ta lĕ. Tơlơi anŭn lĕ jang tơ ƀôn sang. Anai hơi lĕ kơ mơi kơ xuyên tạc. Ri lĕ kơ mơi kơ thâo hiư̆m brơi hiư̆m pơdơr mă, mơdiăng mă. Thâo hiư̆m pơkĕ hiư̆m pơčeh mă. Mơi ƀu thâo pơkĕ, thâo pơčeh ôh. Mơi hrơi tơ anai rĭm hrơi hă ƀuh mơi mơtiah đĭ đơ̆m nao rĭm hrơi anai nă. Bruă mơi anai, mơi mơ̆ bruă ôh. Dah nao pơ Mi msĕ mơ̆n. Nao pơ Mi ăt msĕ mơ̆n. Msĕ mơ̆n. Dŏ pơ Prăng ăt msĕ, dŏ pơ Kampuchia ăt msĕ mơ̆n. Dŏ pơ Thái ăt msĕ mơ̆n. Mơ̆ng kơ hrơi, mơ̆ng kơ hrơi dih ƀuh mơi lĕ kơ lĕ. Ƀôn sang kơ pơtao ôh anŭn. Kơ met wa kơ pơtao mơ̆n anŭn. Kơ phai kơ Yuan pơdjai ană met wa kơ. Kơ phai kơ Yuan mă yang tui kơ krư̆ ngă hmam dih. Kơ phai kơ Yuan mă dih đĭ ƀôn sang đĭ pơklŏng lĕn. Tơlơi anŭn. Dua tlâo tơ Yuan ƀu brơi tơlơi tơm tơ̆ tơm tơ̆ kơ ta, ƀu brơi tơlơi ngă kơ ta ôh. Anŭn yơh. Yuan anai dŏ ƀơi lŏn ala ta hmâo tơlơi mpŭ, hmâo tơlơi luă kơ ƀôn sang ta, tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơ đĭ. Yơh, yơh. Ƀôn sang mơi hmâo ƀuah đĭ đĭ. Mơi hmâo lĕ čiăng. Ƀuah kơ Yuan anai. Ƀuah kơ Yuan klin. Rŏh ta lĕ čô Yuan rŏh. Mơ̆ kơ tơmâo ƀuah kơ pô anai ƀuah pơ dih anŭn ta ană pơjreh ƀai ta ană Đêga ta. Mơ̆ kơ thâo hluh mơ̆, mơ̆ kơ đưm đă ră hlâo dih. Ƀing ih ƀu thâo hĭ đa mrâo, đa đưm lŏng hĭ lĕ. Ƀu thâo min. Ta lĕ dŏ ƀơi lŏn ala dih či drơi ôn, ta ƀơ̆ng răm ih. Anŭn yơh. Tơdah ơ trăp anŭn čik, kuai, tơdah lĕ pơđăm čik hma ta anŭn, ta eo met wa khŏm tuan ta anai thŭm djru. Anŭn yơh. Anai ĕp lĕ ta anai jơnum pô, ƀôn anai, pơm kah pơm brơi ta nao mơ̆. Pơh mơ̆ pơ dih, ƀu dưi brơi nao mơ̆. Anai čŏ yang tui pô anai pô djai, ƀu brơi nao mơ̆. Yua tăm dih, yua ai kơ han kơ djai lĕ, ƀôn sang anai čŏ ăm lĕ ƀu brơi nao mơ̆. Mơi kơ ƀơ̆ng. Anŭn, anŭn ngă, Yuan ngă, tơm lĕ ta čere anŭn. Tơlơi anŭn yang tui ƀôn sang. Mơ̆ kơ juah đĭ, mơ̆ kơ rơkâo đĭ. Mơ̆ kơ čang kơ ƀĕ, anŭn met wa khŏm tuan čar Mi, čar Prăng, pơđing, yua, ƀĕ, čang kơ lĕ, anŭn UN Liên Hợp Quốc, ƀing gơ̆ kơ hnâo kơ hnăk, kram čing, ƀing bruă kơ ñu ngă anŭn. Yuan, anai, Yuan ñu hơdôm lĕ, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo, ñu lĕ thua trận này sang trận khác, ñu bruă lŭm tai kơ ta. Ñu pơčeh mă kui mơ̆n. Pơčeh mă kui. Anai arăng lĕ yang sat lĕ yang sat. Yuan lĕ yang sat anŭn. Ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai, yang sat ih lĕ. Anŭn, yang tui ƀôn sang. Lĕ anŭn kơ pioh đĭ, kơ thơ kơ ană ƀôn sang ta. Yơh, yơh. Čang kơ yŏng blang đĭ, ƀĕ dơ̆ng. Mơ̆ kơ ƀĕ kơ ƀôn sang ta, čang kơ ƀôn sang ta thâo min. Yơh lah. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi, đeh, ču, tơlơi yet lĕ pih păng bruă anŭn kiăng pơkơjăp ană ƀôn sang. Tui dua ayŏng adơi lu ană ƀôn sang ta rai pơ Thái anŭn dŏ, čar ta ƀu rŏh, mơ̆ rŏh Jrai ƀôn sang Đêga ta ôh. Rŏh ta lĕ Yuan. Mơi đuaĭ pơ anai lĕ yua arăng kiăng hmâo tơlơi rơngai, mơi đuaĭ pơ anai kiăng mă bruă, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ lĕ kiăng mơi dŏ pĭt klŏm ƀăn ôh mĕt wa. Mơi kiăng ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh Yuan ngă sat. Laih dơ̆ng mơi mă bruă dŭm tơlơi soh ană ƀôn sang, ngă ñu ngă ană ƀôn sang ta lĕ. Rup pơ mơi, video pơ mơi, mơi phŏng. Yua dah yua djŏp anih, mĕt wa. Yua anŭn ƀing ih anăm rŭng răng, anăm pơčut, anăm hil tơdruă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ôh. Brơi ih thâo krăn ih sa čô mơnuih lu tơnăng tơjuă anai. Anŭn anai ta tui mă bruă. Anŭn hơnai ka ƀu lĕ ană ƀôn sang ta wơ̆t tòa án tối cao. Laih dơ̆ng ƀing tơpul Liên Hiệp Quốc hơnai arăng pơmŭt Yuan, ƀing Yuan, ƀing Yuan sách đen, ñu iâu CPC. Yua anŭn arăng pơmŭt ñu anai arăng mơ̆ng krê mơ̆ng kơ ruai luăt laih, ih ƀuh mơ̆ng mơ̆n dah ih lăng video kơ mơi dah mơ̆ng kơ anai anŭn. Laih dơ̆ng arăng mŭt ñu lăm lơ 4, blan 1, thŭn 2024 anai. Yua anŭn mă mơ̆ng anai pơ anăp ñu rŭng ai tăm yơh, ñu či plư kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơmông anai mơi bơni kơ ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hmâo nao čih mông tơ ayŏng adơi kơ mơi lĕ. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lŏ hloh tơ̆ng hăng Jrai New Free. Krăp lĕ mơ̆ng bơni kơ ƀing.